Amchaini lukurok deramungo kwlaijak thangphai khlainani lama bisi chiba romwi yaksi jorani simi a lama naithotok khlainani bagwi amchaini lukurok ponchayato salaimung khlai phaimani. Phiyaba borokni salaimung tabuswk jora supungjakya kho. Aboni bagwi a lama twi thangphai khlaitani belai kheno deramungo kwlai tongkha amchaini lukurok. Bemar wngjak lukurokni simi romwi rwng swrwngnai tei swrwngnaijwk song tei amchaini okra chakra song deramungrogo kwlai tongkha hwnwi sakha amchaini lukurok. A lama twi kaisa jaijor tongmani abo bo wa bai swnamjak. Abo bo bisi chiba romwi a wa jaijor bai no thangphai khlaiwi tongo amchaini lukurok. Deramungo kwlaijak a jaijorno kaham khe swnamwi rinani bagwi salaimung kasa phaimani agini haphangni jorani simino. Agini haphang borokni salaimung khwnaliya. Aboni ulo saimankha haphang swlaijakmani ulo jaijorno swnamna bagwi samung yago naharjakha Teliamura RD tangbedini bwkhaktwi, phiyaba atumsa khe mwthakjak thangkha a jaijorni samung. Abo hai samung nugwi amchaini lukurok jolilaimung phunukha tei salaimung kasakha dakti khe lamano naithotok khlai rinani bagwi tei mwthakjak samung dakti khe parina bagwi. Bureau Report, Kokkhorang.